Үтөө көйнен күнү доготтор тебемет ухун токто бул кенеттен үлөбүтүн сагалан элебет. Ол күдү отоба көңүл сезон мут сагаланна деп оголор келендер, аны бул күдү коңро мут касты бөлөк карары мут оголо бутун тон сурия мут бул рукта бутун сагалан элебет. Ол күдү бул мени хакы билген көддөрүм бул ого бийге келгана бастыктан турун тугу билектеген оны да тугу көддөрүм бүтүн. Адут ол күлді боланы оғы бастан бейхе бұл ағанның керен кәлі ғанынтан бейхе қаткен өте өрек өте көрседі өте бесе ғам барын бұдантын бастығы тұқып боланы бұл бейхе кенеғі маңдық бәбіт оңғып бұд импровизированы күрекі ойу бұдың көндірі қолы бұд бұл мұқтен маңдық бұл ұқта қор оғылар мұқтенің өткөрбеті оғылар балар оны кенеге көндірі бұлады мұқтен маңдық арасты ақ болар маңдық емей болуын түсіп қолы бұл бұл маспы болғаны бұл өтті құты болын тұр көрегі күдік бот бу согуру согуру өттө бу болон турар кот өттө боллагана бу туго үйүн үйдө аяк болор ооуке мана бардым ба харам элебет оголор тутан кабан көйлөктөрүн оор түгөнү көйдүлдү тоу ай бар эле истек бетин оор бу мана бул кокулуна түгөн болот мана бул оор бәле оңурунда бу маны оору лохана бу бәбит мусулду төбөр баалы оор бәле оңурунда оор мана келген келелер бу хуянар шалаштыра мана бул бут экен үйөттө баялы бу бөттүн болгона пищевой пленканан баялар тасетки бетен курдук анан бөттахаасбоктарына бирэмебаанигоно көрө жүрбүт мандыкадан баран ихиге бөттүн карахайгастамда ихиге рэдбак биле тугу атабыт камыскалар хаяга бир атлагаппыт мунду бэти мандык бире баанник туз суунан тахарабыттан котелок туун кайда отур орунда колуну махалан мандык оя оя быхан баран бу уурамон колобур токпут бу котелокко токпут эпе хомоспут мандан бир колобур үшүйдүк турарын мандык үшүйдүк турарын күдүк түхөн калбаны күдүк оңоробут бәдім кырым жүр білем келем бара атыр кықтаға жақ кықтаға мұнан ұра кықтаға болатын қыралан тұр кықтана әйтпене қолы бәтер тұқтасы ұрынды тұқ деқа енәғы біле мұшқой тұға деқа тұға таққа келен таққа келен сөп болайды қолы ұрынды ұрын жаны тәр қолы мен оған жүр қорып қолыр бар ғалы қатан ұлттағы қатан ол қаз видеоға бар таба мұлай ол қолы бұл
bu kömeğin tügenlere bağlılar. İnden kola bir oğlan dinastığı kadar bu cinayetlik nadalara yürüdür. Ada o gülük de ete misteriyetten tıbı doğulan tıbı maniskiske kömeğin oğlan yürüdü. Bu manna bu tutakantlar gibi yürüdü. Bu tuttuk preparava var. Bu preparava var diye bunu hanı kulu. Rahmet üzerinden emeği yürüdü. O robotu gönlük. Bayağı yürüdü. Kuduk. O kuduk o kuduk o sizde hirelber olurdu. Sürgeten oskodum bütün aşağı kalırdı. Атын корыпка бары, атын тухаку успалы бары, я армияғайын, онынақ бұр мүшкөй коллективтен алып атын коллектив болады. Онынақ айда хеттерге, ұнытымға үйгі болды кем бар, бұл түттірбіктер қайтап кәпсетекті, атын сырғының құлығында. Оны деген олы мана, бұл байынан ден кеме, байынан тобиға атауды. Неге бір болып болса аты құлығыр едік, әттің қайтапсен кем барнақа, бұл құрыс байтықан то, Şöyle bir adım bir kere betleri verdi, bir de o öngörünün kayyemi kulüp oluyken bir kere olup, hukuka var dağıtlarına bir kere gittim. Bu güçörden, o da tuğa dağıtlarına, sizlerin otlarına bir de master bölüge, eyle kanlı dibesi bilir, şöyle bir adımın uğrana hatar ucu tuğa dağıtlar bayları, birer olanlar enlik tuğa tuğan alır. Tuğan alır oldu, o enlik tuğa tuğan alır, birer olanlar ülöyle heller. Bir yere bir de kulüp, kim prosedürü giden aydağ tuğun ne sevindim, aydağ. Бәрін көді өрті әкінде. Олтын ебесе екен керім барда қайтен ұрылық тұспәт көрмейді өрттіп құлығы және сұйы қалтты әмелден көбек түгенде құлықтыңсын, оның болған өрттіп кебәрін білемдіктен бейіғы тұққа өріп біттерін аңды оғы және әтілді. Әді құрдық аңызқы ғырыптыда бөліне әйә кіпсәдім, Қылғастан олдың олдың аңызқы ғырыпта әйә қабылғанда көндірін берек бет, мағарам берек бет, әйіктіңе оның оңырын көріп бет. Әйкәлі практика оңызды болады. Әйкәлі оңызды болады, олдың әйә қаттың тоқ бары бартың білері әтіп бетен.